Kada maysa nga tao adda iti isang sangayan nga style na iti panagbiag kas ken minana iti niya sa gayana. Dubyanat nga lot ti manisalaysay iti panagbiag na iti kada adlaw iti Domingo. Agsapa ti Domingo nakasapsapa nga bumangon mapan manisaan ken ag-prepare iti lutwen na apamigan. Kabayatan nga malinlinay tay inapoy, isumelten ti gulod na nga mapanjay kwarto na ket tijan at parintumeng nga agkararan. Dun malpas nga agkararan, apagisundon nga malinay tay inapoy na ket agluton-ton ti sidaon. Santong mangalan iti pamilyana. Kabayatan ti panagurugurugwat ken panagsagsagana nga mapan kapilya. Lugtan na ti radyo na ket agdengeg iti broadcast iti radyo. Ket ijay nga ti usaren ti Apo nga agmensahe ket ni Brother Junal Agbayani. Tenggen ket buyaen tay man nga rod ti simple nga message da Brother Junal ket Pastora Lisa Agbayani. Buyaen tayo iti video kakabsat. Our deepest condolences kada kayo kakabsat nga pinanawanan ni Nana Irenia. Jak pagaropen nga ni Nana Irenia may sagayam ang nagdengdengeg ti radio broadcast mi ijay DZRL Batak Station babaen ti panakaramat na nga panakaiwarwaragawag ti sao ti Dios kadagidi nga tawtawen late 1980s. Kabayatan met nga agad-adalak iti pagadalan ti MMSU Batak. Ket dayaw ti Apo tababaen ti panakaramat dayta nga radio broadcast mi may sagayam ni Nana Irenia ana bendisyonan. Ket agyaman ti Apo takabayatan ti panagdengdengeg ni Nana napabileg ti pamati na. Kakabsat a pinanawan daytoy nga ina itultuloy yu ti pamati ken panagserbiyo ti Apo. Taintundumteng ti panawen kas inkari ni Apo Jesus. Agsasarak tayto ijay pagaryan na. Pakairamanan ni Nana Irenia. Makipagladingit kami kakabsat. Ngam tiragsak mi, patyan mi nga ni Nana Irenia. Nalpas nan tibiyag na ditoy rabaw ti daga anabaligi. Babaen ti panagpamati na. Maraydayaw ti Apo kakabsat. Ito'y kabsat yu, Brother Junal Agbayani. Hello everyone! Naimbag nga aldaw tayo amin kakabsat. Adda tayo amin ita, gapo tibiyag ni Mother Irenia. Kat may saa ka makipagyaman tibiyag ni Mother, tanagbalin isuna nga prayer warrior, kabayatan ti panagmin ministro, igitawan 1990 to 1997. Tanakadistino ak idi iti tamdagan Vintar. Nga masamansan nga umay kami dito aring bubuok bakara, gapo ti programa ti trabaho ti Apo. Kat dagita nga panawen, nagkakadwa kami kada Brother Jare, gapo ta isuda ti agdama a member ti music ministry iti distrito kakabsat. Kat nakalalagip, dagita nga tiyempo, tani Mother Irenia may sa isuna nga mangpasungad kadagiti padak nga pastors tapno ipaay na ti mabalin na nga ipaay kas panakipagpaset na iti trabaho ti Apo. Ket panawen nga insublinan ti biag na iti Dios ngem agyaman tayo ta saan na nga sinardengan ti kinapingat na nga nagsarbi iti Apo. Kakabsat naladingit man ta saan yon ang makita wenno makadwa iti na fisikalan nga biag wenno bagi ni Mother nga makunak
isunan ti maysa nga mangikarkararag kada kayo nga ipatpateg na isu nga imbati na. Ti makuna kakabsat gaputa nagasat kayo agsipod dayjay legacy nga imbati na isu iti panamati kinapingat ti kinapingat iti panagserbi iti Apo. Isu nga makipagkuna ken Apostol Pablo agtalina ed tayo as iti tebker aging gana iti panungpalan. Pastor Lisa Agbayani, praying for you all. Amen. Kadagiti adipen ti Dios nga naus-usan ket isumet ti instrumento nga nagpabilag iti pagmati na iti Apo. Danggan tayo mamag ti maysa nga mensahe nga babaan ken ni Pastor Josie Biasta. Mahimbag nga oras tayo amin kakabsat. Yaman na unay iti gundaway nga naited kaniyak tapnon iti kastaket inakmet agsao ti sangkabasit ket ada bersikulo ti Bible ijay Proverbs chapter 27 verse 1 ay suday iti maysa nga favorite ni Nana Irinya sa gayaga iti kunana nga di ka pagpasindayaw ti aldaw mo no bigat tadi ka mo ti mapagteng ti maysa nga aldaw. Dito nga bersikulo ket kan kanayon nga maipalpalagip or ipalpalagip na no kasta nga nagsarsarita kami ket dito nga ina kinaagpayso nga aduti na ibati ng adal ken sursuro uray pay kaniyak ito nga impakita na no kasano nga naging faithful isuna iti panangipapaay na iti apagkapullo na iti church ket tay ko na nga roden everything that she has got belongs to God and kailangan nga ited iti pagrebingan ken ni Apo Dios daytoy iti maysa nga adal nga impakita na dagok dagiti aldaw ti panagbiag na ket hana nga talaga nga inibatan daytoy nga sursuro ken kastameten nga ni Nana Irinya sa gayaga ket isu nati maysa nga ladawan ti ina nga daytay naayat na dungo ken disiplinado nga nanang ket laman ko mga uray no awanen ti daytoy nga biag dayta nga pagpakita na ket agtali na idto iti puspuso ti tumunggal maysa nga isu nga makamamo ken kuana ket kada kayo nga anak ni Nana hala kakabsat narigat man nga awaten nga awanen ti ayaten yung nga ina but babaen ti tulong ti Apo sunak ti mangliwliwa kada kayo mangkipin kada kayo ket uray awanen isuna at talinaid kayon to kumalata iti panamaatiken panagserbi iti Apo dadayta ket isu dayta iti ragsak na nga makita na kayo amin nga pagpatuloy iti agserbi iti Apo alati Santo Espiritu sukumat mangliwliwa kada kayo ket God bless us all. Nagpas iti gimo iti kapilya sangsang kamay sa ti pamilya nga agarit ijay paninaan nga mapan mangaldaw kabayatan nga dagiti daduma ket amin inanatan ket daduma agdaldalos mapan lukatan manen pera na ket agdengel iti broadcast ulo dayta nga broadcast sa oras ti panagsagana nga ti gusto sa ren ti Apo nga ang mensahe ket ni Sister Loren Saludares. Tuy kabsatyo Loret Saludares Hidalgo. Kablaawan kayo iti naimbag nga bigat yu amin kang runaan na iti panangliwliwa iti Apo kadagiti pamilya nga siminaan ni Nana Irinya.
Ket agyaman tayo kakabsat taninana irinya na isagana na unay iti biyag na ket ijay nga addan iti sidong iti namarswa ket santayo na agladladingit ket agyaman ak unay iti panakaamok nga ninana irinya idi ket naiget nga agdengdengeg iti programa iti oras iti panagsagana iti tawen 1986 aging gana iti tawen 1990 and then imaya kon iti Hawaii ket agyaman ak unay iti Apo idi kadag iti Hawaii so ti panakaamok babaen ken ni brother nga ni mother na ket naiget nga agdengdengeg kadag iti sasaw iti Apo ken iti programa paspasungadan nan iti oras ti panagsagana ket amok kana isagana ti ina ti ayaten tayo nga ina iti biyag na ket addan iti sidong ti namarswa ket kada tayo tatta nga inbati iti ayaten tayo nga ina agtultuloy tayo laeng iti panagserbi iti Apo san tayo nga mopupay ket ijay nga makita tayo ti ayaten tayo nga ina ket agtultuloy tayo ti panagserbi agsipod ta ti Dios tayo na imbag unay mangisalakan mangagas ken kang runaan na isulaeng ti mangted kada tayo iti biyag nga agnanayon ket ngarud kablaawan kayo amin ket ti Dios iti mang bendisyon iti tunggal maysa kada kayo ken mangted tinan-anay nga pannakaliwliwa ken kastamet ten iti talna kada iti puspusuyo ti Dios bendisyonan na kayo amen amen and amen. Kalpasan iti panagsaon ni San Lorenzo Salutares nabuyan kami iti video kakabsat aging gana nga malpas amin dagiti broadcast at dingdingog latta isuna dayta ti pagkabuklang ti panagbiag ni Nanay Irinya ken ti pamilyana kang runaan iti aldaw ti Domingo ti kinaradtadang nga umay manidaydayaw ni Apo Diyos iti daytoy ngaron nga undaway kakabsat sagbay nga mapantayo iti sumaruno nga aramid uyain tay mangmet ti maysa nga video ti apo ko na nga adda iti adayo ken haan nga nakaumay. My mommy Erin. If I were to share a story about my grandma, a day wouldn't be enough. To my mommy Erin, I would like to say thank you for all the things you did for us. You were the glue that holds our family together. But now that you're gone, it will never be the same again. You taught me a lot of things in life that even a million miles away, ket balon-balon ko, aging gana ita, dagiti bilin mo, ken dagiti naimbag nga adal, nga kankanayon mo nga ibagbaga kada kami. You showed me how important family is. I will never forget those days. Whenever we come by to your house with empty-handed, we go home with bags of different kinds of food. Kasi hamo kaya't nga mabisinan kami. Foods that are good for a week until we come back again. You showed me that whatever you have, you gave it all. Without even asking something in return. You were very generous. You are truly a giver. You share whatever you have to everyone. Your blessings are blessings to others too. And I even admire you more because of that. I may not be the perfect grandchild you have, but I felt your love to me in all bits and pieces.
I remember those times na ikarawang ti Mang Ted ti kwarta kanya. Kwarta nga balon ko ang panagbasa. Makasangit unay tiriknak. Nukasta nga manikip ko dagidi nga alda. I am not saying that I was your favorite, but you love every grandchildren you have in different ways. Because each one of us are special to you. Ando na luko, ando na sing, but all of us are equal to you. You are faithful servant of the Lord. It will forever be in my heart and mine. Those days we sing and pray together. Mommy, you were the best grandma I ever had. I wasn't there at your last days on earth, but I promise that Liam will know your beautiful story. How kind and loving you are. Your heart is full of love that everyone fits in it. I'm sorry for those days that I didn't listen to you. Nauyat ka, ngayon puro pa kaisunwan, kan pagsayaatan mi. At pinangungyat mo kada kami. You didn't fail to show us how much you love us. The day that I found out that you were gone, the day that I found out that you're gone, my heart still a bit. It feels like my world collapsed. Cried even harder because we are oceans apart. I can't do anything but freeze for a moment. Then I realized God saw how you endured those pains, and He wrapped you with His arms to rest. Mommy, this is the hardest goodbye. Knowing that I would see you again, I would feel your warm hug again, I would kiss you again. I would feel your warm hug, your kiss, your touch. Palubusan na kan, Mommy, because I know that you are with the Lord now. No more pain, no more suffering, only pure joy, love, and peace in the presence of the Lord. We love you forever and always. Thank you. I love you so much. I love you.